Ragi chita nilo re bang nilo ne do. Acha dola, kam sari dan do. Ama samne re I love you meting kaji. Acha dola, dola. Esum sari kaji dan do. Dola. Do. Et kam ge I love you meting tena. Master, johar ge. Johar ge master. Oho, johar, johar. Gulal ben sangar kana chilke? Iya, nepa hor teni hijo ni, chine metamiya mente. Oh, oi ko do alaben tole go sama sama te do. Iya, bani leka kora ar ko emo che. Iya, ena ko do alaben. Oh, chilke ben hijo lena? Ni chine kaji lagid mente ling hijo len tekna. Oh, ena do school re chikana kuling ta do school re kaji. Kitab chabaena? Iya. Ha? Iya. Chi ondo china? Ni kaji tan do ka sariyo do nondo. Oh, chikana, chikana. Ami sukute meya, ondo am landa bai do, kitab kom banya. Oh. Ondo ke sukute meya. I love you kaji mente hijo kana, I love you. I love you. I love you do saben ko na, master mentem sukutenya I love you, chi apu mentem sukui I love you, chi hon mentem sukui I love you, I love you do saben ko lagid. Endo saben ko ge mar I love you. Bani te ge tain ben. Endo bani te pala ben, thik da? Thik mar. Ka ge master, ni do, niye uru do eta geya. Mar bani te iye kuli ben, bani te kaji mar mo. Chilken, chilken? Metai tene, ni master tene, I love you, acha, kaji ten ro che, miyen ta. Kirin sukuti, ayo sukutinye, andom sing ta, ta, ni andine mel kana, koi kaji tene. Anya re do kam sare kene mai. Jo, sena ben, anyi sena ta time pan ge. Taman ena joko ing ka marang kana te, na isin ke amte. Kaji tene, thik hai? Iya, thik master. हाँ। Master, auri, auri, auri. Musing em len kitab do, ona do konde ade na. Oh. Musing em len mete kitab ade na? Iya. Chilke te ade na? Bani te tarang kam pala tana? Pala tana, ade na. Ado tana kitab ko anda chilki metameya. Akonem pala tante ado joton te taine nang aneka geda abu do. Monu somoy abu enga apu ko document ko ko ad kete diku jati ko ote hasa jakit ko re ket bo. Endo apan ge pala te judi ade acha, endo do apana buddhi gyan jakit adoa. Na. Ya, sahitya te rikem, he? Iya. Ya, alam adeya, ho? Ama ma baba tako otan otan kita, he? Bani tain pe, ho? Ese bani samjha tan kan ko da ho koro do bani. Ani ni rike. Eh, babu, hijum, hijum. Kaji. Ama atum chikene? Oh, Ojay Dogam. Ojay Dogam? Oh, acha, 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 acha. Acha, nipar re na jai ho kote ko ole toko tana chika? Ka, inka Udi tege. Oho, Udi te re do, Udi te ko eto tana. Acha, nendre añ ho kite eto pure, rang tate iye tara ho. Print kada, bani ge. Na, na do abu ol unurum. Endo nina abu lipi. Okona chi ho, na Udi te re mena do kape chirgel tana. Endo na chilke ko, ko, go, go chike ko parawa. Endo en leka ge abu nendre mena ong, wa, o, ing, iu, a, e, o, hoyo, heyo, i, iu, ong, go, sabine mena, he? Endo nende ja ola kana kaje do, nende sabin sabin tribasi te ko samjhaw de. Endo nina ge, am paraw tan paraw tan te am japa te okoy ko hijue, endo nende a lipi ko juko no, udub no akame. Thik gida? Endo ing paraw na. Iya, nende paraw do jar jata jata samaj re che jana jitna, okoy ginil kore, che okoy gate kore, aram sem ol dai. Am do chikanam chike tana? Inka paraw ba tanañ, Udi tege ko eto lea do, am do ho paraw. Acha, acha, ne na eto kente am jai andi kore cha, ginil re ole me. Endo ho ko sabin ko lelea ko chimin chera lo tana ne. Ol unurum. Nen kore ola kana. Iya, iya. Nimidari ko paraw tana. हाँ, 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 inka ge. Endo ing inka geng paraw na do. हाँ, हाँ. Acha, ne ondo, ondo ide kam ne. हाँ, हाँ. Abakam jai kom, ma kom, ko lali ocho mente. हाँ, thik. Endo ing paraw inka ge. हाँ, हाँ, thik hai. हाँ. Ondo yarpa to mena geta? Ho, mena yarpa. Acha, acha. O, chikin baina. Nir nir te muju tana bal bal lomo ge? Iya. Ani nel mete kintu ta. O, endo am dom eto ked geda? Iya. En tabin ol dai tinem? Iya. Oho. Endo ondo chilke? Ano, kitab mendo mene do. Kitab do ne hola tere mendo nyamad me, hola mendo nyamad me. Iya, ondo mendo dorkar tana. Ondo mendo dorkar tana? Iya, ina dan oko idi kela anta ta dukele do, bano na anta do. Ina anta dorkar tana do. O, acha, acha, acha. Acha, kitab do chaba akana. Acha, eta miteng agu lering ema meya. Chalao gete? Kage, angin sena. Alewa do saning geya. Saning ring sena agu teng. Na ge saning men kere, ente sing do kain ju, gapa ko nang ju. Kage, ente aku asan kete agu. Ha? Aku asan kete agu. Alewa sen kete ma gue na, nepa wa re china ko metam do. Na. Iya. Parao tanon neka pe honor ba. Endo honor kede mene ja kitab bakrim teno rio. Endo ho ko china ko mene ena ge uru. En musing ko kaji endo china ko kaji. Ha? Musing ko kaji, asa ko kaji. Acha, thik gea. Mena, eto pura kitab print chitre. Mar endo. Boleh, boleh. Jadi patut membuka nika, nika, nika aja na. Tak juga. Nika, ho, nika, nika bai ko mente babu, bai de gomke. Jadi nika, nika ko sabe nika. Nika. Nika te, ol de chika. Ebi ko bai me ho, de chi. Kole kam sabe ko nika ko. Nika, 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 de, de, de. Enti nika. Nika. Ini chikin tene babu. Nika ni paku ya kum nika te. B. Ka C. D. Ningke ge bai le kum nika latar para bai kum nika. Nika bai kum ho, nipa latar para. Bugi lika sabe me. Inkam bene bene ko. Nipa re nipa latar bai kum. Apara antam ho, ain pa racha ko jo le nya. Ini ko bena ko kasar lain jo antam ho, para antam. Bugi lika para ko, do ol ko. Bai kum, olam babu, olam. Niku, nikam bai deku. Mapani lika bai ho. Tisim baba hujue. Papa aguyam lage pani parao re do. Ban nika nika bugi lika. Tin jota biya bugi lika bai ko. Nika nika latar pare. Inka ko bai ko, ni pare side side. Amo baba leka master bai mo he, kede pura poisa ko kamai. Marang marang building ko bai ha babu. Am lage marang marang gadi ko kiring ken, college sono am chi. Inka ko inka ya. Tisim baba hujue ho, papa aguye buki marang marang. Matium. Babu. Parao tana? Am parao? Marang ta kati. Kere mete bera? Iya. Endo, di, ma da ka bera. Iya, da ka nui. Abo ate mendo kupul hiju kene. Ale school pare, endo kitab chaba ne, endo kitab re mendo idia mentana chaba ena, endo ho parao lagid kere ransa kana. Ente agu me te tana, ane ente hiju ape nel hiju mene. Ada, ne do alinge Chotki, aya kaji do huring reng, mane ne do, aya ama do nirbag kedi. En ente aya jana kate kena. Ente ni ma thena chana te, ni geng. agu kiye. Endo na do nika mendo huring poribar mena leya. Ente kismot re tai kana añ Ho master ente, Ho master ene. Ente jare ne nika mena ge. Ape atu sabin nemin ko rata tini ina mente. Ma, ni aleya madam juhar ai ben. Babu, le, abu ako hiju kana mendo. Endo jo dut te agu. Ni nika jagele wa batra. Babu, babu, ni mata ni. Oh, acha. Ni para hoyo ke chilka da? Babu, china nam kada? Kaku ya, kaku ya, huwe re padaw ka eto. Ni mata. Huwe re ka eto babu padaw ho. Ol na re, ol eto ki ya? Oh. Iya, jar. Kere pura babu olem ho. Iya. En, iye, babu ngete. Enta kitab mena cha? En Ho kitab? Ina agulem tamar. Ho kitab mente ola kana Ho unurum tiri batri mena. Iya. Ama bada ko china ko chike? Owa re mena. Na nipa hiju kanta do jana ka kom tami. Nini lagi to ji? Ho, ho, ne. Ne, na do abu ol unurum tane. Okon ko mane prothom Ho te ko etona cha. Endo Ho te eton tan ko alage na do ol unurum. Endo nen kitab re kaji do apiye bhasa ren Ho ko ko somjhaw de, Bangal ren Ho ko ko padaw de, chi English te mena, Odiya te mena, ho chi. Endo nen re nina do ko padaw eto de. Na do abu Ho bhasa re paiti tabo hubaena. Timin abu marang marang gomke ko ko Ho bhasa lagi ko ladai kina, endo ako paiti success ya. Endo na do Ho school re, harek school re, kaji do Ho master ko mendo mendo ko taina. Endo chimin to bidiya? Bari bidiya. Bari kachi. Iya, endo chikena tem seno re chilke? Bus tem seno to? Acha, do owa re jana jetana kakom tam de? Kako kachi. Ka. Acha. Babu, eta ede tumi? Acha, thik ase. Iya, o palam tobe. Beto de jekang ge. Adana, ni emni kaji, emni samjhai. Na ale, na school pare. Na chikena lagid kere ale li, kere ale li. Ende ni kaji, anya era mena iye, ondo hono mena iye, tabere mena iye ti. Enreo jobordost emin ho ko tala I love you metañ te kana mute. Ente erang ki, atu ren ho ko erang ki. Ente tena inka do ka thik iye. Na kai do añ Ho somaj re eto pure kaji do ol unurum ko eto ko teya. Endo saben ho ko nen kitab ko udube ko teya, lipi ko ko etoya, sign ko etoya. Endo ol unurum ge je abu marang do. Endo na do babu nen Ho teya ko etoy me. Nikatre, iya, Odiya ma nikatre padaw etoy ten ge. English hom etoy ge, endo ina lo te abu Ho etoy ten. Endo alang somaj tala re, alang ge ko urum lang. Endo iye, chika madi te chika? Madi te. Madi te re? Bal bal tem nika chaba kana. Line kataw kana? Bang, manang seta te. Oho. Ina gin kumu tane. Iye dam basang aka te saman en supure kusim rakab tan leka kumu tane, nena ge. Dam. Ne kore bal bal kore, ina tarang usim ka kore. E babu, hujum ne. Babu. Iya, inunge. Time time rege enka time table ge tabin ko de bani do. Iya. Seta ute ane te, na, Ka gijra ta ho, hon ko leka. Ha? Ka gijra batra ho, hon ko leka chilke kaji enka ga. Iya, am ge enkam eto ke do, am chilkem eto, enka ge eto do. Iya. Iya. Na, mad rio chi daru rio, huring ete jidum sengel redo, marang sengel ge daru. Acha. Thik, endo dula. Mande ko juga em. Iya, dula. Babu kon pale le ne. Babu. Hoju yen ge. Ila. Mama la name hai. Mama ya. Mandi le jome mandi.